Ya, ito mazizagay ota mga balatsaratsika jiaby ho an'izany magnaraka amin'ny réseaux sociaux na ho an'izany magnaraka page nagaty ho ananareo zay surtout nareo ivelany le tafiboaka le fa agny ivelany zegny ivelany Madagasikara kofa ivelany Madagasikara fa lavitsy be boka zegny fa tegna fa ivelany zegny koatrany hoe Sainte Marie Nosy Be donc karaha zay donc misy koragna mandehandeha Facebook agny mikasiky zay boka avaratra oui surtout zegny ataoko hoe fa anareo merina anareo borzany ataoko zegny fôtony lela koto tsako mahitso ambo tsako koto mahitso ambo boka izy io tia mifokifoky zay boka avaratra loatra boka laolo voalohany zoky anao boka tsy nandalo tamin'ny fatanoragna zegny anao fa anao direct mety fanatoy anao tsy nandalo tamin'ny fatanoragna fa direct fanatoy donc raha volaniko zegny eto hitako anao mivolambolagna ambassadeur agny mivolagna hoe anareo varitra tsy manjary ratsy jery tia ambiance fo magnano makorely hitanao zay avaritra voalohany olo koa fa olo boka avaritra tia la vie tia fiainana azonao tia la vie tia fiainana koa fa olo boka avaritra koto lela mahitso ambo koto mandeha aminao avy satria fa zay aza volagny fiainana boka io na tsy mampandroso Madagasikara atsika ty e avy amin'ny raha ataonao donc za mandiniky hoe tsy mampandroso Madagasikara ty koto avy amin'ny raha ataonao zay ambila zay efa zay avaritra tia ambiance zay na mandeha zisika kofa misy soirée zay tsy maintsy mandeha io avaritra tegna meilleur de ambiance avaritra kofa olo boka avaritra côté meilleur ambiance fa zay aza volagninao zay olo boka avaritra fa la famille-nao havanao olo mitovy karazagna aminao fo volagna io tsy mampandroso Madagasikara boka raha ataonao koto za tsy magnamia tsigny ambassadeur mandeha mivolagna mandeha mamaly koragna anao ni anao lela be tsy jery mirigna ino fa be eky anao io koto be eky anao io wazaka le anao tsy mbala ino matanjognao amin'ny boka avaritra ino mba maraza kony za tia anao izy karaha mandalo zay fokifokinao viavina avaritra maro makorely tsy hitanao maro makorely be Antananarivo maro be aby regny tsy hitanao dika zay viavina boka avaritra zay koa fa mandeha ivelany fa mandeha magnano makorely zay fo zegny asa endro agny viavina boka avaritra zay koa fa mandeha ivelany fa andeha magnano makorely tsy zay lela boka avaritra zay kofa nandeha ivelany zegny mandeha magnano PD na mandeha magnano inty tsy hitanao ndraiky merina tegna maro PD merina tegna maro PD borzany mba zahava raha zegny anao magnaraka réseaux sociaux magnaraka Facebook jiaby internet hitanao raha zay lela koto mba mahaiza mandiniky fa tsy asaka mandeha mifokofoko avaritra io tsy mampandroso Madagasikara boka karaha io zegny i raha ataonao tsy mampandroso Madagasikara hitanao zava clipny Big MG hoe tsako ino mahirany Big MG zegny efa empaka rô mazava tsako fa nandeha volagninareo akory makolontsaigna andeha akory Madagasikara andeha ivoatsy na antegna mba tia hanaraka filinginao boka andafy agny resaka momba clip tournage jiaby fa nandeha fokifokinareo koa Big MG azala tadiavinareo andeha hagnano akory ma zay andeha hagnano masera kofa isika andeha hagnano clip zegny ro afrobeat aby ro dancehall aby mila andeha hagnano jupe lava hagnano bikini jusqu'à miloaliky zala zegny fa tsy izy loatra baka zegny za mirespecta manafo jiaby boka avaritra atsika za magneka dekidekindreo iro merina bovintagna zay fo raha mbarako fa respect za ambassadeur fa anao koto anao tsy nandalo tamin'ny fatanoragna anao fa be vonana tia la vie za koa koto tsy nahitanao gêne anao mbala gêne anao tsy nalaza feky leraka anao fa matoe be kibo be karaha azony kizembo maventy be igny eo vo anao nagnano tia la vie mandeha soirée magnano mikitikity gitara magnino anao ma olo karakory manao azay boka avaritra zay za volagniny ambila zay fiaignanay zegny fo azoko ambara eto amin'ny koragna jiaby zegny donc zay anjaranareo mandiniky amin'ny raha zegny eske mary raha volaniko sa karakory fa ikoto tia mifokofoko atsika boka avaritra loatra izy karaha mandalo avaritra fotognonony izy karaha mandalo avaritra fotognonony ambilanao zay amin'ny la vie-nay fa zay boka avaritra tia ambiance ary zay boka avaritra mihitsy meherana ambiance zay côté zay tegna mahay mampisoma ambiance ary tia la vie koa fa anareo merina io anareo tsy de tia ambiance loatra za mandiniky anareo io fotony nareo tia mifokifoky zay boka avaritra loatra